Pemkab Badung ngamedalang dana 9,9 miliar rupiah majeng pawangunan pura désa miwah pura puseh ring Désa Adat Padang Luih, Désa Dalung. Sasampun puputnyané pawangunan pura, krama pangempon ngamargiang upacara pamlaspas miwah mendem pedagingan sané karauhin Bupati wiadin Wakil Bupati Badung rahina dibi. Ring selagan pamargin upacara pamlaspasan miwah mendem pedagingan, sané taler karauhin Bupati wiadin Wakil Bupati Badung, Kelian Désa Adat Padang Luih I Gusti Ketut Suparta maosang, pawangunan pura désa miwah puseh Désa Adat Padang Luih prasida puput antuk ngelasang galah sawatara 8 sasih, ngawit bulan April kantos bulan Désémber warsa 2017. Prabea pawangunan fisik wiadin upacara pamlaspasan nelasang 15 miliar rupiah, sané mawit saking wantuan pemerintah daerah Kabupaten Badung 9,9 miliar rupiah, kawewehin antuk wantuan siosan sakadi wantuan saking anggota Komisi 10 DPR RI 11 juta rupiah, wantuan saking penyisihan dana LPD Désa Adat Padang Luih, wiadin punia urunan saking krama Désa Adat. Krama Désa Adat Padang Luih malarapan antuk Kelian Désa Adat ngaturang suksmaning manah majeng Pemda Badung sané sampun urati majeng krama irika, pamekas sajeroning ngwangun parahyangan. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta ring sembrama wacanannyané, nuekang yéning Bali akéh madué sima wiadin budaya lokal sané patut setata kalestariang, inggihan ring parikrama adat, agama, seni, wiadin budaya. Malarapan antuk punika majanten jagi prasida ngicén kasuketan majeng krama désa. Kaitannya dengan melaspas yang ada di Pura Desa dan Puseh Desa Adat Padang Luih. Dan ini kami bantu 9 miliar 900 juta rupiah. Karena ini adalah bagian dari konsep kami untuk melaksanakan Tri Hita Karana, Parhyangan, Pawongan, Palemahan. Saya menghimbau kepada umat sedharma, khususnya umat Hindu, agar tetap bisa menjaga, melestarikan, dan melaksanakan kaitannya dengan apa yang telah diwariskan kepada kita sekalian. Satu, itu adalah adat. Yang kedua, itu adalah agama. Yang ketiga, tradisi. Yang keempat, itu adalah seni. Yang kelima adalah budaya. Itulah yang harus kita lakukan dengan baik. Sehingga apa yang menjadikan sebuah tatanan yang diwariskan oleh para leluhur, itu bisa kita lakukan dengan baik, astungkara masyarakat Badung, masyarakat Bali, umat sedharma khususnya, gemah ripah loh jinawi. Ring galah punika Bupati Badung taler katuran galah nglingga tanganin prasasti ring Pura Desa wiadin Puseh Desa Adat Padang Luih. Siosan karauhin Bupati miwah Wakil Bupati Badung, pamargin upacara pamlaspasan mendem pedagingan, taler karauhin Ketua DPD Badung Putu Parwata, Camat Kuta Utara, Perbekel, Ketua LPM, Ketua BPD Dalung, wiadin makudang-kudang tokoh masyarakat. Indra Wijaya, Bali TV.